Timor-Leste ne'ebé riku mina no gás, to'o ohin loron sei iha povu ne'ebé moris ho kondisaun intoleravel. Saida mak ita labele orgullu ba mak timoroan barak sei moris iha mizéria nia laran. Tuir loloos povu Timor-Leste la merese moris kiak iha nia rai ne'ebé nakonu ho rikusoin. Relasiona ho asuntu ida-ne'e, GMN prepara ona pakote informasaun ida. Tuirmai, ita akompaña hamutuk. Amá di'ak ka lae? Imajina ita ferik ona ho idade tinan 59 no moras hela. Maibé, la iha ema seluk iha uma mak bele servisu hodi bele sustenta ita-nia família. Oinsá se ita tenke la'o loroloron, fa'an saida de'it mak ita bele atu hetan osan uitoan hodi sosa no selu buat ne'ebé ita presiza. Hela iha sidade Dili ne'ebé loron ba loron aumenta karun ba beibeik, la ajuda atu hakmaan ita-nia terus ne'e. Maibé, tulun de'it atu halo ita-nia situasaun sai difisil liután. No se ita hakarak buka hatene istória ema sira ne'ebé moris ho kondisaun susar no la di'ak hanesan ne'e, ita bele fasil atu hetan iha Dili tanba barak demais. Ha'u ho ekipa kobertura buka no hetan ona ida husi ema sira-ne'e. Nia mak Señora Rosa Martins da Silva. Señora Rosa Martins da Silva ho nia família ohin loron hela iha Becora, Dili. Tanba rai rasik la iha hodi halo uma atu hela, família Señora Rosa obrigadu tenke hela iha armazén Eskola Tékniku Vokasionál Becora. Iha fatin ne'e mak Señora Rosa ho nia kaben, nia oan na'in-tolu, no oan sarani na'in ida seluk loroloron hamahan an ba. Tanba idade, Señora Rosa ohin loron nia kondisaun saúde la estavel no moras beibeik. Maske nune'e, Señora Rosa mak tenke servisu loroloron atu bele sustenta ninia família tomak. Ninia kaben Señór Abel de Jesus, ne'ebé idade tinan 80 resin ona, labele ajuda halo servisu, tanba ninia kondisaun rasik la di'ak. Atu hadeer de'it husi kama de'it mós, ema ruma tenke kous nia. Tan ne'e, nia labele halo servisu ruma hodi hetan vensimentu. Señór Abel ninia kanotak hahú moras iha inísiu independénsia Timor-Leste, no tan ne'e labele hamriik no la'o rasik. Ho oan sira no oan sarani sira ne'ebé sei ki'ik no eskola hela, Señora Rosa la iha opsaun seluk aleinde halo negósiu ki'ik hodi responde nesesidade uma laran. Maibé negósiu ki'ik ne'e la fasil ba Señora Rosa. Loron-loron, Señora Rosa ho ain-tanan de'it tenke la'o hale'u parte balun husi sidade Dili hodi fa'an sukair, derok, ka saida de'it mak nia bele fa'an hodi hetan osan. Infelizmente, tanba idade seidauk to'o tinan 60, Señora Rosa seidauk bele hetan subsídiu ba idozus ninian. Menos sira lori mai ha'u hola, ha'u loke. Iha fali loron be seluk nian ne'e, ne'e ha'u bá buka fali iha be pasar sira-ne'e, ha'u to'o fali Maubara sira-ne'ebá, hola fali derok, ai-farina, hodi mai fa'an, mai tun ha'u dehan sira-ne'e fa'an tiha hotu mai uma. Lori la'o de'it. Mai fali, bá fali Metinaro sira-ne'e hanesan hola fali oan hanesan hetan mantolun sira-ne'e. Derok, ai-manas, ho akar sira-ne'e. Ne'e ha'u lori mai sai buka fali ema loja sira-ne'e. Tetu fali kilu ida ne'e hetan 2 dolar de'it. Ne'e hanesan ita hola ne'e ita la manán ida. Hanesan ita lori la'o de'it ba sira hola ida rua, ida rua ne'e mai ita foin hetan. Ne'e halo fali plastik iha fuka ida 50 sen. Ida-ne'e ha'u tau de'it, haklu'uk hodi la'o de'it. Sukair ne'e lori la'o sira hola hotu. Ne'e todan ne'e be loron ida ha'u lori to'o 20 de'it. Ne'e fali hotu tiha mak ha'u mai foti fali. Atu be ita hanoin atu ita lakon ne'e ida-ne'e ita la halo mós labele. Tanba ida-ne'e ita atu buka be uma laran ne'e araska hela. Ne'e ita tenke halo ita haka'as an de'it, ita hodi reforsa an de'it, para ita hodi be buka tenda ita-nia uma laran ida-ne'e. Ita para tiha ona se ita bá buka fali husi ne'ebé. Ne'e la iha. Ne'e la iha ema ida atu fó fali ita, lae, ita tenke buka rasik. Nia la tempu ona ne'e, ne'e ha'u buka fali seluk. Ne'e ha'u bá de'it merkadu ona. Bá hasoru ema nai Dili funan ka, ema nai farina ka tun husi Same sira-ne'ebá mai, ha'u hola fali, hodi tun fali bá. Derok, ai-manas sira-ne'e, ai-Dili funan sira-ne'e. enxe plástiku sira-ne'e, ha'u hodi la'o fali tun ba Dili laran ona. Han hemu ne'e hanesan la iha, la iha tiha hanoin. La iha ne'e la iha tiha duni. Ne'e hanesan be iha 5 dolar ka 6 dolar hanesan ha'u tenke loroloron halai hela de'it hanesan ne'e. Padé de'it ema nia kios dehan ami fa'an folin hanesan ne'e mak ami fó. Ou se lae ami bosok ona ba katuas nia osan terseira idade. Ne'e mak sira la fó dehan lae. Terseira idade seidauk, ha'u fa'an sasán hetan osan, ha'u lori mai selu tiha. Atu fó ba terseira idade ne'e, sira dehan ne'e kleur. Ne'e mak dehan lae. Imi haree loroloron ha'u la'o ne'e. Ami foti ba imi han, mas ha'u la'o ba osan ne'e ha'u rai hamutuk. To'o osan ne'e to'o ha'u mai selu ita-boot sira. Ne'e sira fó mina, masin, fó karon ida hodi mai han hodi tahan fali. Hanesan imi hela tan uma estadu nian. Depois oan sira mós la iha be saida tan. Sira hein de'it la katuas, na'in-rua mós foin be. Ida foin hotu, ida mak foin agora daudaun mak sei hotu tan. Ida mane boot ne'e nia hanesan ema bolu ona proyek ruma nia bá. La bolu nia la bá, nia hein loos katuas ona. Ha'u la'o bá ne'e rai hamutuk-hamutuk hela de'it bá. Foos la iha, foti uitoan hola tiha foos. Tau hamutuk nafatin hela de'it ne'e to'o eskola ne'e, ha'u fó hanesan ne'e. Ne'e to'o be eskola loron ida to'o be sira usian ona dehan atu selu ona. Ne'e ha'u fó hanesan ne'e. Sira na'in-rua hamutuk 90. Sira atu kontinua labele, eskola remata SMA ne'e hotu-hotu ona, be sira para de'it be ida buka nia sorte. Tanba ha'u la iha mampu ona. Amá mak hein tiha apá, entaun ita raska ona. Hahán ne'ebé ami fa'an folin la hatene. Ne'ebé ha'u mak hela fali bá, sira na'in-rua eskola bá. Ha'u mak hela fali bá hein apá, amá la'o bá buka ita-nia moris. Ne'ebé nia hela fali ho katuas de'it mak iha uma de'it ona. Nia tein ba nia apá han, nia hodi haree nia apá nia fo'er oan-sa fase. Hanesan bee dook tan nia bá kuru bee. To'o bá hanesan sukaer ne'e mak halo ha'u hein fali uma hanesan ne'e nia sai ona. Ne'e mak bolu nia ha'u dehan bá, bá ha'u hein fali. Uza ba gudang. Ami kala hela uma mees iha kraik ne'e. Katuas sira security ne'e sira halo uma mees, fó ba sira hela. Gudang tau ai, kadeira aat, gudang eskola. Ne'ebé ami-nia uma ne'e ema sunu, ema Indonézia bá, ema sunu tiha. Ne'ebé ami muda ida-ne'e, ami hela, hela iha ne'e. Ne'e sira ami halo primeiru, haruka ami atu sai, ami la sai. Halo ida-ne'e, sobu to'o tiha uitoan ne'e, halo foun tiha ona ne'e, ami la sai. Foin daudauk agora ami halo tan fali iha kraik ne'e. Ne'e mós ami sei la sai nafatin, ami dehan ami sai mós, imi haree lai bá. Ami sai ida-ne'e, bá hela ne'ebé. Señora Rosa iha oan na'in-neen, maibé na'in-tolu de'it mak sei moris. Oan na'in-tolu ne'e mak João da Silva, Filomeno de Jesus, Natalino Tilman. Filomeno ho Natalino ohin loron sei eskola, maibé João la hanesan ho sira. Hanesan oan mane boot, João tenke sakrifika ninia edukasaun no futuru rasik, hodi bele posibilita nia alin na'in-rua atu bele eskola no bele tau matan ba sira-nia aman. Bainhira iha sestu anu, João tenke para husi nia eskola. Ida-ne'e la'ós fasil ba João atu simu, maibé ba Señora Rosa, se oan mane boot João la para eskola, sei loos mak atu tau matan ba nia aman, tanba nia rasik idade avansada no forsa la iha ona. Maski idade tinan 24 ona, João mós labele buka servisu atu tulun nia inan, tanba loron-loron nia tenke fó hariis no kous nia aman Señora Abel de Jesus, bainhira nia presiza bá kaza de bañu. Situasaun ida-ne'e halo imposivel liután ba sira atu bele buka osan atu bele sosa rai ruma hodi halo sira-nia uma rasik. Maski hatene katak uma ne'ebé sira okupa ne'e propriedade eskola ida, Señora Rosa ho nia família la iha alternativu seluk. Sira deside hela iha armazén ne'e tanba antes independénsia, nia kaben Señora Abel servisu nu'udar guarda seguransa ba eskola ne'ebé hanaran Sekolah Menengah Ekonomi Atas ka SMA. Iha nia servisu ne'e, Señora Abel mak kaer xave odamatan eskola hahú husi tinan 1996. Apá susar. La'ós ba moras de'it la iha. Ema halo ha'u. Ema halo ha'u ne'e. Ne'e, o turu munu ko, o kiri ne'e. Ha'u soe tiha ona. Ne'e ema aat. Terus ema di'ak, ema aat. Ne'e, hola iha. Aat dua sele. Le. Kondisaun família Señora Rosa no família sira seluk ne'ebé sei okupa fasilidade sira eskola nian, tanba seidauk iha hela fatin alternativa ba sira, sai mós preokupasaun parte eskola. Tanba uma ne'e armazén eskola, iha tinan hirak liubá eskola taka ona dalan tama ba área ne'e, tan ne'e ohin loron, Señora Rosa ho nia família no mós família sira seluk ne'ebé hela iha arredores eskola ne'e, tenke sai de'it husi kuak iha lutu besi no arame ne'ebé eskola prega hela ba portaun ba uma hirak ne'e. Ba Diretór Eskola Tékniku Vokasionál Becora, situasaun ida-ne'e presiza atensaun husi governu. Idade aumenta ba beik, aumenta ba katuas. Ne'e mak to'o ohin loron nia nafatin hela ne'ebá, mas ha'u la hatene katuas ninia rai ne'e iha ne'ebé mós ha'u la hatene. Ninia hela fatin ne'ebé permanente loloos mak iha ne'ebé mós ha'u mós la hatene. Ne'ebé ami ne'ebé lubuk ida hela iha laran ne'e, keluarga hamutuk kala haat. Ne'ebé ha'u informa beibeik no ba beibeik ba Ministériu da Edukasaun iha momentu ministru katuas António sei iha. Se bele karik, komunidade sira ne'ebé kuda ai-horis sira-ne'e, ai-han sira-ne'e, no hela iha laran sira-ne'e bele haruka sira sai para fó husik livre ba fatin eskola ida-ne'e ba estudante no profesór para atu bele la'o di'ak. Oras ema seguransa atu taka portaun, difisil ba sira atu taka tanba ema movimentu ninian ne'e sai no tama, tama no sai, la para rai tama to'o kalan. Tanba ne'e mak ami iha momentu ne'e fó-hatene ona ba sira, maibé iha leten ne'ebá ne'e seidauk hola desizaun ida ne'ebé klaru. I tama to'o be xefe suku no camat no polísia. La'ós foin ba dahuluk média mak mai, lae. Ami-nia surat ne'e ba dala rua dala tolu ona, mas ha'u la hatene keta nusá maka to'o ohin loron sira dada to'o ohin loron karik ha'u la hatene fali. Autoridade lokál sira ne'ebé hatene ho di'ak kondisaun família Señora Rosa halo ona buat balun hodi tulun Señora Rosa ho nia família. Ida husi servisu ne'e mak halibur dadus kona-ba família vulneravel sira iha sira-ninia aldeia no suku. Iha dadus ne'e sira konsege rekolla ona família Señora Rosa, inkluindu iha grupu família sira ne'ebé bele benefisia husi programa Uma Bakbiit-Laek. Programa Uma Kbiit-Laek hanesan parte ida husi servisu Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku ka PNDS. Haree tuir katuas ho ferik nia kondisoens, ho idade ne'ebé mak boot ona, i ba idozu ne'e, ita bolu dehan idozu ne'e. Entaun katuas tuur iha uma de'it ho kondisaun ne'ebé mak moras, ne'ebé katuas tuur iha uma de'it, entaun ferik tenke buka jeitu, buka meius, fila liman, fa'an modo, hodi bele sustenta sira-nia uma laran. Ne'e mak ha'u-nia hanoin hanesan ne'e. Ema sira-ne'e ita presiza fó tulun. Karik maluk balu iha kbiit liu, ita presiza fó tulun ba sira tanba ita haree sira kondisoens. Depois iha ne'ebá katuas ho nia oan na'in-haat, ferik sira ho sira oan na'in-haat, sira uma laran ema na'in-neen. Katuas iha uma de'it, só ferik de'it mak biasa fila liman hodi sustenta uma laran. Katuas ne'e dezde inísiu husi bapa nia tempu, Indonézia nia tempu, nia hanesan penjaga eskola, nia jaga eskola ne'ebá i ita to'o iha 99 ita funu tun fali mai, entaun katuas ne'e okupa nafatin arredores eskola ne'e, i to'o agora ne'e. Ita bele fó tulun liuhusi uma kbiit-laek ne'ebé mak governu planeia ona ne'e. Se karik mak ita iha hetan jatah ruma, entaun ita bele fó ba, maski sira iha fatin ne'ebé mak dook, hanesan autoridade, iha, ha'u iha kompeténsia uitoan, ha'u bele foti buat ne'ebé ha'u bele foti, se dehan labele, entaun buat ne'e labele, maibé tanba arredores katuas ne'e iha parte ne'ebé mak ketak fali husi suku ida-ne'e, maibé katuas ema Becora, Becusse sentru ne'e duni, saida mak kbiit ne'ebé ami bele tulun, ami bele tulun, meius liuhusi uma kbiit-laek ne'e. Agora seidauk hetan jatah ba uma kbiit-laek, PNDS ne'e ita labele hola parte PNDS, tanba PNDS ne'e buat prosesu ba halo programa dezenvolvimentu iha be área sira hanesan hadi'a valeta buat sira, maibé uma kbiit laek ne'e ita presiza importante, entaun se karik iha monu mai iha suku Becora mai hetan jata, ha'u bele ko'alia ho ami-nia liurai, ho ami-nia administradór, bele fó tulun ba katuas sofer ne'e. To'o agora hela nafatin ona, ema nia kbiit laek. Tanba nia agora atu sai uma, ema sé mak atu halo uma ba nia. Mas ha'u sei hatete ba nia katak lakleur iha suku Becora, suku hotu-hotu Dili sei hetan uma UKM, uma kbiit laek nian. Ho ida-ne'e ha'u sei hatete ba xefe aldeia, tau nia naran para sei hetan uma kbiit laek mai, bele halo uma kbiit laek ne'e fó ba nia. Tanba iha suku hotu-hotu, iha suku be, hanesan mai Becora, sira-ne'e hotu-hotu hetan 35 to'o 39 casas, para fó ba nia, i nia ha'u sei tama ba atu bele hanoin para atu fó ba nia. Hanesan xefe suku, nia prinsipál ba atu fó ba nia. Tanba ema nia kbiit laek nia. Iha aldeia 10 ha'u sei fahe hotu. Ne'e aldeia ki'ik fahe tolu, aldeia boot fahe haat. Ne'e para hotu-hotu aldeia 10 bele hetan hotu. Iha ona. Ne'e só aldeia Darlau maka fahe, sira ami kontrola ona, konsellu suku tomak. Ne'e fó lima, mas aldeia sira-ne'e, balu haat, balu tolu, para bele halo ba ema ne'e. Iha ne'e, iha rai estadu ne'e sei barak ne'e, ita bele fó kontribui ba nia, i depois ita bele kontribui tanba sira ema sira-ne'e, se ita la halo sira-ne'e, sé mak bele halo ba nia. Maske nune'e, prosesu atu hetan uma ne'e karik sei presiza tempu ne'ebé la'ós badak. Enkuantu iha esperansa boot katak uma kbiit laek sei bele tulun muda sira-nia kondisaun, to'o ohin loron, Señora Rosa sei tenke aguenta ho kondisaun difisil ne'ebé nia tenke enfrenta loroloron, tanba seidauk iha dalan alternativa seluk ba nia atu tulun hapara ninia sofrimentu. Loron-loron nia tenke la'o ain-tanan nafatin hodi fa'an sasán. Nia oan-mane boot tenke kous nafatin nia aman, no sira tenke hala'o nafatin vida ida iha kondisaun ida ne'ebé mizeravel. Amá Rosa fahe ona istória nia vida ho ita. Hein katak Timor-Leste no sé de'it mak rona ona nia istória, sei fahe fali domin no solidariedade ba nia. Governu hahú ona pasu ida ka rua. Espera balu husi ita sei hatutan pasu sira ne'ebé governu foti ona. Ho nune'e liberta povu la'ós de'it Timor-Leste nia mehi ida, maibé ne'ebé sai realidade. Ekipa kobertura, GMN.